بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго рузманалде рачӀараб рачӀин къабул гьабеги, киналниги лъикӀал гӀамалалги къабул гьареги жакъа рузман къоялъ. Аллагьас нилъер киназулго мунагьалги чурайги, Аллагьги гурхӀайги, хвараздаги Аллагь гурхӀайги, чӀаго ругездаги Аллагь гурхӀайги. Гьанчи гъоб цебе гӀадин гьечӀелъул щибаб рузман къоялъ муфтияталъ бихьизабула тема, щиб темаялда жакъа къоялъ вагӀза гьабун лъикӀ бугеб. Жакъас бихьизабураб тема буго цӀикӀкӀаразул, цинги херал чагӀазул, цинги жода жо малъулев учитель, мугӀалимасул адабалъул хӀакъалъулъ. Дида ккола гьаб тема бищун жакъа къоялъ кӀвар бугеб темаги бугилан. Гьеб адаб бищун жакъа къваригӀараб жоги буго, жакъа нилъеда жанисан камараб жоги буго гьебха. Цинги щиб жо кколеб адаб абунани гьелъул определение, адаб ккола кинавниги чиясдехун букӀа, бокьараб жоялдехун букӀа, Аллагьас нилъ кинан относиться гьаризе бихьизабун бугеб, кӀалъазе, цинги хъвазе, цинги балагьизе, кин отношение нилъер щибаб жоялдехун букӀине кколеб Аллагьас бихьизабураб нухдасан гьагъаб гьаби. Гьеб жо буго адабалъул определениеха. Нилъеда жани гъол адабалъул пайдаби рицанани нилъецаха. Цо дагьаб нилъее бигьаяб букӀуна гъолъул адаб гьабизеги, цинги гъоб малъизеги, гъолде кӀварги бачӀуна нилъерха. Хал гьабе, жакъа дуниялалдаги, метер ахираталдаги гьеб адабалъул ругел пайдабиги, цинги адаб танани гъолъул букӀунеб заралги, кигӀан кӀудиябги гӀасилъи, мунагь, цинги гьабиялдалъун чи купруялде уней гьечӀо. Амма чамги адаб те буго чи диналдасан ватӀа гьавулеб. ГьедигӀан значение, кӀвар кӀудияб жо буго адабха. Адаб гьабиялдалъун жакъа дуниялалъул рокъо, дуниялалъул пайдабасан бицанани, нилъер гӀумруялда баракат лъола адаб гьабиялдалъун. Цинги нилъергоги, нилъеца адаб гьабураб мехалъ, нилъергоги адаб гьабула. Нилъер ризкъиялда, магӀишаталда баракат лъола. Ахираталда Аллагьас кири кьола, Аллагь разилъула. Адаб теялдалъун, цинги нилъергоги Аллагьас адаб тезе чи тӀамула. ГӀалимзабаца абулеб буго, жакъа цӀикӀкӀарасул адаб теялдаса, жиндаса цӀикӀкӀарав чиясул адаб гьабунгутӀи, хӀурмат гьабунгутӀи, уважение гьесул гьабунгутӀиялдаса къабихӀаб, сурукъаб, нахъегӀанаб гӀамал щибниги гьечӀила. Цинги щайгурелъул динго адаб бугелъулха. Нилъеца чанцӀулго бицараб жо буго, цинги Аллагьасул адаб гьаби цо, Аллагьасул халкъалъ, Аллагьас бижараб жоялъул, Аллагьасул халкъалъул адаб гьаби кӀиго. Гьеб кӀиябго адабалдасан гӀуцӀараб жо бугин динин абун. ГӀемерал хӀадисал руго, имамзабазул рагӀаби руго гьеб адаб гьабиялъул хӀакъалъ рачӀарал. Кинан гьеб цӀикӀкӀарасул адаб тей къабихӀаб сурукъаб жолъун букӀинареб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир умматалда гъотлъа вахъунги вукӀаго, адаб гьечӀев чи. Хал гьабе, аварагас абулеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман лам ювакъир кабирана ва лам ярхӀам сагъирана, фалайса минна». ЦӀикӀкӀарасул адабги гьечӀев, гьитӀинасда гурхӀелги гьечӀев чи, гьев чи жиндир умматалъул чи гурилан. Умматалда гъотлъа чи вахъизе кканани, гьеб гӀиси-бикъинаб жоялдалъун вахъилищха умматалда гъотлъа чи? Нилъер уммат буго киналниги умматазул бищун хирияб. Нилъер авараг вуго киналниги аварагзабазул бищун хирияв. Нилъеца къаси-къад чӀечӀого шукру гьабизе нилъеда тӀадаб жо буго нилъ МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалсан ратиялъухъ. Гьеб умматалда гъотлъа нилъ рахъулел руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца адаб теялдалъун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман вакъара за шайбатин, аманагьу Аллагьу мин фазагӀи явмил къияма». Цинги хъахӀаб рас бакарав чийил абулаха, цинги цӀикӀкӀарав чиясде абулеб гӀибарат буго, рагӀи буго гъовха, жиндаса цӀикӀкӀарасул жинца хӀурмат гьабунани, адаб гьабунани, бищун хӀинкъи цӀикӀкӀараб къо, къиямасеб къоялъ, гьев чи гьеб кӀудияблъун бугеб хӀинкъиялдаса божаравлъун гьавилила, тархъилила Аллагьас гьеб хӀинкъиялдаса. Гьесие букӀинарила гьеб хӀинкъи. «Ма акрама шаббун шайхан лисиннигьи, илла къайядаллагьу лагьу ман юкримугьу гӀинда синнигьи». ГӀалимзабаца абулеб буго, гьалаб дица цӀалараб хӀадисги хӀужжаялъе бачун, адаб гьабиялъила гӀумру халалъулила. ГьадигӀан нилъее хирияб гӀумру, гьеб гӀумру халат гьабулила адаб гьабиялъ. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жиндаса цӀикӀкӀарасул адаб гьабун, Аллагьас гьесие кьолила доб жинца адаб гьабурав чиясул гӀадинаб гӀумру, доб гӀумруялде щвараб мехалъ асул адаб гьабизе чи тӀамизе. Нилъер бищун квешаб жо буго, цо жо бицунеб мехалъ, бицунев чи вукӀа, цинги гӀенеккарал рукӀа, доб вагӀза нилъеца чидае гьабула, чидае тола. Гьа, гьасе бицунеб жо буго гьаб. Гьа, гьав дие гьитӀинавго, гьас дие адаб гьабизе ккеларищ? Нилъеца пикри гьабе, нилъ киналго лъимал руго. Умумузул. Нилъ киналго гьитӀинал руго, нилъедаса цӀикӀкӀаразул. Нилъеца адаб гьабичӀолъиялъ гуребдай, жакъа нилъер бачӀунеб гӀел, нилъер лъималаз адаб толеб бугеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Бирру абаакум, табиррукум абнаукум». Нужеца нужерго эбел-инсул адаб гьабе, нужер лъималаз нужер адаб гьабила. Гьаб хӀадисалдасанги босулеб буго гӀалимзабаца: нужеца цӀикӀкӀаразул адаб гьабе, гьитӀиназ нужер адаб гьабила абураб магӀна. Цинги правилаго буго шаргӀалъул: «Кама тадину тудану», мун кин Аллагьасул халкъгун хӀалтӀулев вугев, кинаб отношение дур Аллагьас бижараб халкъалъулгун бугеб, гьединаб отношение Аллагьас халкъалъ дудехунги чӀезе гьабулел абураб. Гьанже жинда жо малъулев учителасул, жинда жо малъулев мугӀалимасул, гьезулги гьечӀо жакъа къоялъ адаб. ГӀали асхӀабас абулеб буго, каррамаллагьу важгьагьу, жинда цо хӀарп малъарав чийила, жив гьев чиясул лагъ вугила. Бокьанани тархъун виччайила гьес жив. Бокьанани виччайила гьес жив бокьарасе. Бокьанани жиндиего лагълъун ккун хӀалтӀизавейила. Жив гьев чиясул лагъ вугила. Доб цебе рукӀунел рукӀун руго хасал мадрасаби, рукӀунел рукӀун руго, хасав чи вукӀунев вукӀун вуго муаддибилан. Гьанже учитель гӀадинха, нилъеца школалде, мадрасалде лъимал цӀализе кьолел гӀадин, цинги гьаб гӀилмияб жо, батӀияб жо буха, адаб малъизе. Кин цӀикӀкӀарасул адаб гьабилеб, кин гьитӀиназул адаб гьабилеб, кин цинги Аллагьасул халкъалъул адаб гьабилебали, адаб малъизе, адабалъе ругьун гьавизе, тренировкаби гьабизе кьолел чагӀи рукӀунел рукӀун цере. Цо нухалъ гьав инсуда вас гъо муаддиб, жинца адаб малъизе кьурав учителасухъ вихьун вуго, дов учителас жиндицаго хӀатӀалги чурун, каки чурулеб мехалъ, хӀатӀал чурулеб мехалъ, дов хӀатӀазде тӀаде лъим тӀезе тӀамулев. Жиндирго вас. Нилъеца гьанже гьагъаб случай, нилъедаго борци гьанже гьагъаб ккараб жоха. Гьас инеги ун замечание гьабун буго дов муаддибасе, васасда адаб малъулев чиясе, учителасе. Дуцайин жиндир вас, дуца хӀатӀалги чурун лъим тӀезе тӀамун щайин тарав, цояб квералъ хӀатӀалги чурун, цояб квералъ лъим тӀезе щайин тӀамичӀев? Нужеца хӀисаб гьабе гьеб жоялъ. Жакъа нилъеца щибдай абила? Лъималазе замечание гьабун батараб мехалъ, цинги цо нижералъ абун буха учителасда: «Дур гӀадинал лъимал гьечӀищин, жинца бералги къанщун, квагӀаб квералъ, къаси мехалъ пластилиналъул гьарулин данде». Жиндир лъималазе замечание гьабун батараб мехалъ. Жакъа нилъеца нилъер лъималазе адаб малъун бати хӀехьоларо. Нилъеца гъоб тола унижение. Дуда щуйила ккун вугев? Дуда жал щалила ккун вугев? Гьеб жо сундалъул хӀасил? Гьеб жо буго. Цинги цо ГӀабдалилан тарав чи, мун хатмиялде щай вачӀуневилан замечание гьабураб гъос абун буго данде: «Ва, мун дова зодо, жу гьани гӀодо уйнщин», – абун. Нилъеда тун руго нилъ дора зодо ругин абун, кинанги гӀадамал гьани гӀодо ругин абун. Нилъго, нилъедаго гӀодорегӀан рихьизе хӀалтӀулеб жо гурищ тӀарикъат? Нилъеда нилъго гӀодорегӀан рихьулел ругони цогияздаса, гьединаб жо нилъеца гьабулищ? Гьединаб пикри нилъеда жаниб хӀалтӀулищ? Киданиги хӀалтӀуларо. Цинги гьелъие цо дагьаб ургъизе къваригӀун руго, цинги лъимал жакъа коцизе къваригӀун руго, тӀаде чи вачӀараб мехалъги, цинги жодаго цебеги гьаракьги борхунгутӀизе, цӀикӀкӀарав вачӀараб мехалъ тӀадеги рахъине, данде ккараб мехалъ саламги кьезе, цинги жо малъарабги гьабизе. Нужее балъгояб жо гуро, цинги ниж школалда цӀалулел заманалъги школалъул учитель вихьулеб бакӀалде ине кӀолароан. ГодикӀани учитель вихьараб мехалъ нахъасан сверун унаан. Жакъа нилъер лъимал учительзабазда данде дагӀбадула. Бищун квешаб жо буго, рокъо эбел-инсуца лъималазда цебе лъималазул учитель яги мугӀалим каки. Гьеб жоялъ тӀубан лъимералъул цӀали хвезабула. МугӀалим, жинда жо малъулев чи, школалда букӀа, мадрасаялда букӀа, учителясул гӀайиб лъараб мехалъ, учитель какараб мехалъ, гъов учитель вокьичӀеб мехалъ, ученикасул цӀали лъугьунаро. Гъосие гӀелму щоларо. Щвараб гӀелмуялда баракатги букӀунаро. Абу ХӀанифа имамасда, рахӀимагьуллагь, мутагӀиллъун гьитӀинав вугеб заманаялъ, мутагӀилзабазда гъорлъ вихьулев вукӀун вуго Абу ХӀанифа имам, цоясда вихьулев вукӀун вуго, дол лъималаздаса тӀаде вахъун гӀодов чӀун, тӀаде вахъун чанго нухал дарсида тӀаде вахъун гӀодов чӀулев вихьулев вукӀун вуго. Цо къотӀи щвараб мехалъ гъов гьалмагъас гьикъун вуго, мун щайин гъодигӀан гӀемер тӀаде вахъун вукӀарав дарсида вугев чи. Гъос абун буго, доба площадкаялда къватӀиб азбаралъул расандилел торгӀо-хӀалел лъимал руго, дозда гъорлъ вуго дир учителясул вас. Доб торгӀо гирун гордуда аскӀобегӀан бачӀараб мехалъ, дов учителясул вас гордуда аскӀовегӀан вачӀараб мехалъ, досул эмен дир учителясул адаб гьабун, дун тӀаде вахъунев вукӀанин. Гьеб жо буго адаб. ЦӀикӀкӀарасулги гьабизе ккола адаб, цинги гӀалимасулги гьабизе ккола адаб, хӀакимасулги гьабизе ккола адаб, цинги учителясулги гьабизе ккола адаб. Адаб гьечӀунани чи лъугьунаро. Цинги Аллагьас нилъ адаб бугезасан гьарегиха, нилъееги Аллагьас адаб бугел лъимал кьеги, нилъееги Аллагьас тавфикъ кьеги лъималазда адаб малъизе, цинги гӀумруялда баракатги лъегиха.